saw the king. Dijo, yo vi al rey. The Lord, then he high lifted up. Then he saw the real king. And his train was following him. Al Señor sentado alto y sublime, entonces él vio al verdadero rey y su séquito lo estaba siguiendo a él. And he saw seraphims flying through the building. Y él vio serafines volando a través del edificio. They had wings over their face, wings over their feet, and they were flying with two wings. Tenían alas sobre su rostro, alas sobre sus pies, y estaban volando con dos alas. And they were crying, holy, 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 Lord God Almighty. Y estaban clamando, Santo, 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 Señor Dios Todopoderoso. Holy, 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 Lord God Almighty. Santo, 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 Señor Dios Todopoderoso. What a music! What a rhythm! ¿Qué música, qué ritmo? You say they must have been saying it very lightly. Holy, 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 Lord God Almighty. Ustedes dicen, deben de haber estado diciéndolo muy ligeramente, Santo, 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 Señor Dios Todopoderoso. Isaiah said, when they spoke, the pillars of the building shook at their voice. Isaías dijo, cuando ellos hablaban, las columnas del edificio se estremecieron con su voz. They wasn't just saying, now holy, holy, holy. Ellos no estaban tan solo diciendo ahora, Santo, Santo, Santo. Oh, what a voice! Oh, qué voz! And suddenly the pillars moved and shook at their voice. Y dijo, y las columnas se movieron y se estremecieron con su voz. They were screaming, those angelic beings standing next to the side of God. Estaban gritando esos seres angelicales estando al lado de Dios. Scream, holy, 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 is the Lord God Almighty. Gritan, Santo, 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 es el Señor Dios Todopoderoso. What a vision! Oh, man. ¡Qué visión! ¡Oh, hermanos! ¡Notice! ¡Again! Isaiah, who had been leaning on Uzziah's arm, and saw him die under the judgment of God. Fíjense de nuevo, Isaías, quien se había estado apoyando sobre el brazo de Uzziah, lo vio morir bajo el juicio de Dios. And then saw these holy beings that was next to the side of God. Y después vio a estos seres santos que estaban al lado de Dios. Los serafines clamando, Santo, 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 Señor Dios Todopoderoso. And holy angels covered their faces. Y esos santos ángeles cubrían sus rostros. Holy angels covered holy faces. Ángeles santos cubrían rostros santos en medio de un Dios santo. And who are we? ¿Y quiénes somos nosotros? You Methodists and Baptists and ahora, oh, ustedes metodistas y bautistas y presbiterianos y pentecostales. Who are we? ¿Quiénes somos nosotros? Holy angels, hide holy faces under the wings. Cuando ángeles santos esconden sus rostros santos bajo las alas para estar en la presencia de Dios. Cuando ángeles, un ser que en realidad está más allá de los ángeles. Los ángeles no se paran allí, solo los serafines están más allá de los ángeles. And God's the holy until they cover their face. In the presence of the Holy God. Y Dios es tan santo al grado que ellos cubren sus rostros en la presencia del Dios santo. And the only thing they could say was, holy, holy, holy is the Lord God Almighty. Y lo único que podían decir era, Santo, Santo, Santo es el Señor Dios Todopoderoso. A special covering to stand in the presence of God. Una cubierta especial para ellos para estar en la presencia de Dios. What kind of covering do we need? ¿Qué clase de cubierta necesitamos nosotros? They had to be covered. Ellos tenían que estar cubiertos. I want to say this right now. The blood of Jesus Christ is all sufficient. Ahora, quiero decir esto ahora mismo. La sangre de Jesucristo es toda suficiente. Did Christ ever die for them seraphims? No, no. But they were created beings. Ven, Cristo nunca murió por esos serafines. No, no.
pero fueron seres criados. He never died for angels, he died for sinners. Él nunca murió por ángeles, él murió por pecadores. He never died for holy people, he died for unholy. Él nunca murió por gente santa, él murió por impíos. As long as you think you're holy, he never done you no good. Y mientras ustedes piensen que ustedes son santos, él nunca les hizo bien. But when you realize you're nothing, then he died for you, see? Pero cuando ustedes se dan cuenta que no son nada, entonces él muere. Él murió por ustedes, ¿ven? When you realize that you're...